Ngasih tenan nagi kitab Sam ko benri praga dikol ba arpeu ke ting jong blai ko ong gumne. Ublai hangi. Ulong ublai ke jing pyllait. Mdai tang kataro, mdai tang ba ulong ublai jong ke jing pyllait. Ulong ro ublai jong ke jing pen khia. Lerpin pulai nagi kitab Exodus kalau ko bakasan ke dikol ba arpen riu. Ngangalong ublai unong ngangalong utrai unong pen khia ong ke Bible. Nedau udai ublai ubalong unong pen khia, udai ublai ubalong unong pyllait ye ke jing ke jong a jong pi. Ka ba Petrus uyelap ye kini kentena ki kam apostol kalau nong ko bespeu ko dikol balai pe pra. U Petrus uyelap ye kini kenten naga banta sepang jong ni Jisu ong gumne sepang Jisu bana Nazaret kumno ba ublai ula pen slei udah yai keleng udah le ba udah pen khia ya kita ke baban ong ban nga ong ban. Udah penkia ya kita ke ban shitom dau soitan. Kene ketin ban shitom kabang akwa ya ban pensiong to ya pi kene po. U soitan u yele ikat bala naga banta ban bu ke ke ba penkia hagali ke jumut berkat jongi. Ki babon hangni ki briu ki jong blai ki don ke jishitom haga jumut berkat. Neta dau aingo yo blai ba uyalam. Nega bentaban kreni gede ketiga jom lay. Don ka babang shitam ya ka jumut berkat jompi ya ka jim ka jompi. But une ujisu ubangi sikri de ujisu ubalong uju ni mentamba siduk gibam jikut. Udang ya kaleng udang le babha bat nganget mentaka ski udon rengkat bat ngi hagani ka Jaka dau mynsiem ko jong. Upen kia ya ke babang shitam do soitan. Napuli bahas pangini kintin wong ban shitom hagaktin perengong oppressed. Amen. Nang tahu cucu kajimut jongkani ban shitom kubut basyak rule, syak control. Mengapa tahu ngok apa pi? Ngam kuat bagai ni kajimut berkat jongakan syak control hakiwei. Msyang ngam kwa bagani jimbu berkat jongi kan syak kontrol haga bor jongko jingdom haga jingle ke besniu net dau mentaka sngi jingduwai bau blai un pyllait ya pi nakali ka ban shitom ya pi ndai sho ki ban kontrol ni kan man jongi hanrai ban san shar dai try kan long ko jimbu berkat ka ba pliang hun hakamat go jong blai Pinyok ke jimpan kia, pinyok ke jimpelai, haka jingmut je berkat ke jompi.